azafady koa madamo aiza mo Stefano aiza za kun fagaga amraha lahnay igny firindragna fo raha tany amin'ny tanàgna tô tsy fianaragna anazy raha minimineny mandeha akagny amin'ny bebôka agny fogna hasa za fa ko mas gaga amingiah igny ino marany fasagna sy tatoko sendiantra zala za ona fa ko mas seko raha koranky amingiah igny izy niazy raha ko aveke tegna titiky marigny tegna marigny ninahy zany zy baka havana sady zandrina koa sarotro aminahy baka ivolagna izy fa tan'olo raha hafa edy fivolagnako azy za tsy magnanjany baka madamo tany koragna ana mazo mivolagna azy atsika koa mamelogno azy atsika magnome hanigny azy dikan'izany zay ologno ake na za na anao afaka mivolagna azy Oske misy fariko ny akato tsy nahina avy mona zany ga mbô taniako denao ana mona dena to mandeha ngala farsa andianatra mbô valety fakotanagna zany isaka na renky amina manary agnontaniako na mo Stefano isaka nijonga ngalampary akagny zary fa koragna renky ana izy raha ro tsy antry mora dena fitany fa andeha andinagna fary fogna zo koa zala tsy zegny lesony jiaby rehefa haika be ka zegny magnaraka moramora leson agnaty tampondeo akao na mandeha mihinana ampary agnaty ala zao raha ambariko anao tsy nagnaniro anampiazahay toy tsotry raha tana zeke io anafitay nefa le manandeha aminay toy andianatra nefa ndraiky raha diana to andinagna fary tsy haiko raha taiko anay io tegna mariny zany tegna tsy haiky sady za sakavy mivolagna Stefano ko mbala tsy afaka baka anao amto za fa tsy nahay fahitarimena nata ino raha tanzokina za fa tsy navita afatana raha falaigna anatako fivolagna zokina anazy zany fitiavagna nahahafaka za magnotany anareo sahabaka biletana isaka lisikeke tsy moyeny ary magnino za tanareo tsy mahazo mindraha zegny amin'ny leson tana raha tana zany ikoro mbola tsy baky mbola examen l'école ana zay raha tokony atana mbô miantra ana zany mamamasize regny ave zany anao mbô tsaritraritra amina rehefa tonga examen o mbô moramoraka fogna ave hafaka aizy dala magnanira atanareo tsy nagnaniko zay tena angala baka io ndraiky fogna hitanangy mahatonga za mifikitsy mampianatra anay tsy tiako anao vao otrery babatalo regny katrikatra mon'olo fitipitan'olo igny magneky fogna zany ga tsy tiako voana zany zany tsy agnatin'ny tsaigninah zany raha zany hitanah zany ragnana zay zero tegna tsy voapitapitak'olo zany satria zahay nianatra mandiniky tsara ary anao ko tsy mahay tsy maintsy voaraha zany anao na tianah na halanah zay to afaka mamitako ologno zahay fa nay mo tsy lesinay am'zany satria zahay mologno mbo nianatra mbo mandiniky zany raha heky aminaro na mianara tsara fa so vitapitaka fatany amin'ny fiainagna to ary fiainagna to hitanah mahay mafy fogna izy to fa tsy mahay mora regny zay zoke sady misy farihely trorantelo izy ndreo tsô hoaninare ihany ipoko ndraiky faritsorantelo hoanay rondragnanazy avekeo fa zao raha ambariko anao za sy mila maregny anao mbola mandeha mijongo ngalampary zany atao fady fianaragny atôvo zany do raha ambariko anao ary anah baka zabeka mandeha mikalobanao akagny fatatero rano vandro mahay ariva voatatry rano zany vakinazy moaty afa-tsy zokina oko mamaky zany ina tsy faniako aminare zoke fa gny aveke atako ziny tegna tsoriky amina Frederiky zandrinako mbala tsy afaka baka amto za fa tsy navita hitariny fa mbarako anah zany satria afantelo amin'izy nangala baka mbola tsety nahafaka fogna kanefa ndraiky tampoka avako mipetraka aketo vavanery aman-drenina fa otra ino za baka mavoanah madamo iry mama zany tsy maintsy magnani fogna zany za tara isagna loha zany za fa za vonao fa koragnana tegna le tsy maintsy raky raha ohatra ko mbala tsy afaka baka izy amto tsy maintsy alefako mibalabalagna izy amizay tanomboanigny fa za fa tsy miraharaha azy eky ary manankory mo fantanimbary akao mo fanagname anjara varitsika edy zare araka nivolagninre taminahy boka zany zare zany mbola agnosy tonta zany mandigny izy vita jiaby osy tonta eo amin'izay zany zare magname anjara varintsika fa etsy solo mainky voafitapitika zany madamo ataova agnaty saigninah zany atsika tsy voafitika zany reny olo tsary nianatra tsy possible atsika voafitika zany za ndraiky baka amin'igny matokena sady reny olo tsy mahay raha na naoratra agnaragna tsy hay ary za tsy magneky 5 daba tsy maintsy alaiky amindreo misasaka boka zany ya fa raha isakilao zay fogna madamo homby manakory ake meky tsy magnajantsika io satria boka fa fentagno araiky maraigny nesany amitsika zay zany izy tegna isakilao io asa manakory zay na raha va aminahy aloha izy mbola tsy amezagna homby satria ombintsika ake tegna maro tsara aloha maloha izy lanigny fotoagna fogna atsika kon'olo nianatra navita fianaragna koa tsy magnaja hely tsara nandeha ekôly handrebrebetsika izy tsy amezantsika olo amezo 5,000 na ray aligny fogna afa zany mahavita azy lany fotoagna ake fô izy sady izy tsy afaka hitory atsika sady tsisy tany hafaka himboany feky izy koa vignitry zany mety ndraha miala donc
Sady aiza moa zany nde torolo zany io lalan'iny fotoagna ke fo izy megny vary fogna zany fo ke raha atao azy raha ohatra moa izy ko magnano somary mampifregny zay izy agnetsika zana beny raiky fogna izy amin'izay izy mety efa ravoravo edy ao hainà tsara beny zany fa ombitsika fa mandeha enimpolo kegna amezagna azy koa raiky za tsy miditry zany ya zay mala madamo ambelako an-tragno ana fogna fa zay io mbola anjay zay la magnano sotonto rô igny tsao fa mamono vary zareo za koa tegna za tsy maheky fitapitako zany tegna marigny salama ramadreny monsieur Frédéric mbola tsara anao mbola tsara akory izy ato efa vitanay regny tonta sasasasany regny fa tonta aroa sisa tavela trokony aroa za tavela to iagny ave raiky ro iagny vita izy jiaby io de zaraitsika amizay vary jiaby akeo zany ary mbola tsy diagny masasany regny sa mbola tsy lera miam'vohosy aby tonta jiaby aketo zagny de alefa mandidy vary arô jiaby koa ologno jiaby pikarama regny de mandeha koa osy-tonta de eo amizay tsika fampizara koa aiza tahorana zany Frédéric fa tsy ampafiriny fataontsika isan-tagno io isaka misy fakarambary de tsy maintsy zarana misasaka zay vary makatra eo re mandray fotsiny anareo fa tsisy raha tahorana zany matokisa ty fa matoko zay kele ya ke izay moa tokotokony firidaba moa izy jiaby ko vosy jiaby satria baka tsika zany mba mizara mitovy antegna baka tsara ndraiky namboly zany ire mandreny tegna fogna mamboly antegna mihinagna fogna zany mahatonga za magnotany anao resaka fagnosegna tonta io indrindra moa antegna vinatra tapositra fitagny vao maka tsisy raha antegna foka resaka famboliagna zany io malô Frédéric sarotra be maminavinany isan'ny daba azo amin'io fa izy malô maromaro ihany araka an'le voalazan'le tsy mahay manisaka ohatra zay reto zay tegna baka tsy nandalo fianaragna loatra fa koa nisaka raiky ziska zato mbola hitahitana hely fogna ke tokony afiriagna zany vosy izy tonta jiaby reo aza mataotra anao Frédéric fa ezahanay ndraiky amaray zany ezahanay hosegny izy jiaby trokony roa reo de mandeha amizay fanivanagna de miroso amin'ny fizarana atsika tsisy atahorana fa milamina atsika ya tsy magnino zany fa ataovy miadina fogna zay zany mitsapatsapake fogna de zao Frédéric amin'ny tagno avy fambolagna manaraka zany tonga de fa tsipitsipika aminao koragna saika alainay jiaby zany tanimbarina reto jiaby regny fa azo ampagnafagna ologno satria regninay baka olo hafa magnofa regny sasany manjary vary be agny regny de tiako zany mba hoe amenao za aby izy jiaby reo de fanaraka foana atsika isaka vokatra makatra zay tsy magnino am'zany atantsika zany fa izy fogna milolo re ilaiky satria baka hainazy amy tany momby igny ameko omby anaha asa afaka amenareo za milolo ya tsy magnino zany volagno tsy magnajo anao hely igny mamako izy jiaby reo fifihezigny tady de tarimi ao aminareo akao fa manjary io tsisy raha ataonay io ane misaotra diny amin'igny sady ombinay baka anketsany agny fa tsy de makatra tanàgna loatra fa ninareo mody tanàgna io baka hay be tsy maintsy mila io fogna reo tsy magnino vosy jiaby reo fa baika mba manjary iasagna koa aketo ya zay fa za da ko mangatadalagna ya amin'ny afaka maray agny anao mipody atoa mindesa gony maromaro ifampizarantsika satria tsy hay izy toana magnaboaka firidaba izy to ihagny ya tsy maintsy atako magnano fogna zare isan-tagno za manisinitsy akagny zare zany sara miasa fogna magnano io ataon'olo andeha école zany mandiniky karakory tsara fandehana raha ty voafafa ohatrany tena mafy zany ay maroky kandra jiaby amity tsisy fandehany avake koa olo jiaby tsy mba magnome asantegna raha iaho amizao fotoagna misy za zeo koa misy vaiavy azo nagnavako jombily aleoko magnano jombily fa tsy tafa tiky ana zay managna pla hagnano jombilo tany vaiavy sorana goko magnaniro aza mifanambanimbany atsika jofafa atsika io samby ratsy
tsy mba hitanao soranao karaha sorana mborodoy. Ajanono ankoragna zany Galbert ino hevitry eto mon tsisy ary olo hitanazy mahay manjary fô atsika ndraiky nahay nahantra atsika mandiniha tsara galy. Problemanao ny jofa tamin'ny anao nisy asa teo igny tsy mba hainao misy mijery anay. Ao anao efa sisy rano hainao amizay mitodika aminay. Anefa anao taloha teo mba nangatanay mba nitavandranay ngataka sigiara zay isaka an'izay mangataka tsisy anao zeo andeha hivandravandra aminay ty nefa zay madingo koa mbola tavandrainao avy eo. Raha ikony babategna na raha njanahary marigny zany volagna tsisy gne zay tegna nipetaka amizany mihitsy fiainagna anahy zay io ka izao izy jofa ity moko misy filingy hitako ty aketrika zany raha ohatra ka sy hainao tsy haiko raha idiranao izy ty raha sy idiranao fa hitanao moko fiainagna ty fa raha mahita hitanao ty message ty somary vakia kely ty message ty ketantsika manakory zany message toy tonga dia famparitaka asika amin'ny numéro an'olo agny dia fa eo zany sika miambiny toiny na mahomby izy na sy mahomby izy. Ok zany raha sy tonga dia transféreke amin'ny numéro maromaro izy to tegna tantsika ketriky mihitsy to le matifitify fagnahy amreto tonga dia lavontsika ka zay misy mako fa amin'ny fiainagna ty mila mampiasa coco fa raha sy mahay mampiasa coco anao sy misy taraiky ke manakory zany atsika roa baka tokony tsy misaratsara ka tokony fankahita isan'andro. Ya dia fa indeso aminakahy ty mako entagnanao dia aty anao fa tsy mahazo mibalabala angoa. Aketa kokory vadiko ro agny maraindraigny anao zany jusqu'à eo après-midi eo mipetraka aminay eto fa rehefa haligna agny anao manjary mandeha mody amin'ny vadinao. Bon ketrika baka zany tsy magnino ke misy 5 000 moaminakahy tonga dia fa anaovantsika SMS rabarabantsika baka message toy. Ty are dany laha tonga dia manao recharge fa tonga dia fa mikomansy asasika ka efa teneniko dian'izao aza mifampamosamosa rehefa misy problème fa samy miaro ny rambony sy ho takatry hainao tsara mako fa asa maloto ty zay le atao hoe asa amin'ny fomba hafahafa zany. Ok zany zay dona ny rehetiny zay matify fagnahy lako Stefanao mba faninagna madamo. Iya nindesiny akagny amin'ny kalibanao anazy agny varenazy mety agny donc izy mihina. Stefanao ro Stefanao nanakorsiko be afa sy ralana mo tragno to ro fa tsisy ake bonne nuit fore ya bonne nuit nawe araka pilana sasana ko fa iwandre ko tsy raha mbela meke ka fogna potriko be yaragna raha gnatoko sy raha be mo gadranaro fenetra marinana io tsontrika ndraiky tipan'olo vato fogna matoboka tsy maintsy gadragna fogna tsisy karaha dinako baka ary firigony mo varahazonao avy tamin'ny frankotagny ya izy ka dia mba efabolgony zay ko raha namokotro ro vary tamitoy tegna tsara voka bary tamin'ny tagny toy atantsika ino vary marobe zany Frederiky ko ano mbona zany alafontsika sasany vary marobe io amin'izay zahoantsika vola izy koa fa miakamiakatra amin'izay zany vidim-bary disantsika izy io alefantsika poste agny amin'igny izy azahoagna vola tsara ya marigny edy zany afa zany edy kokony hevitry anahy satria hahitsy olona antsika vary marobe io holo ok fô donc nao fenofeno koroko message nino koa amin'ny telefone ana amin'ny andralo jiaby to tsy mbaly message Nicole koa ma rehefa promotion talon be agny na regny tsy fananambady ko mba andeha message ndegny mandeha aminakahy to tsy possible andrasa aloha zavako message zany Frederic tsy anah mizaha zifa zaho ameza tao za makizoaka zala mbola mamarafa koa zany ana ilagna an'izay i zahavo message io andraso basy vakiky faly miarahabanao izahay atao amin'ny orinasa West Sikra Complan nanao fisarihana fiara izahay marka Prado dianao no tsara vintana nahazo fiara 4x4 io raha mila fagnazavagna fagnampiny dia antsovigny ity laharagna ity naveko fahasoavagna atao Frederic nagnino madamo nasy 4x4 atsika izy to message nalefanjareo amintsika to matsara vintagna atsika ke misy numéro ndre moka ya to numéro tazany antsovigny izy zare tsisy atakano tonga dia antsovintsika zay numéro toy amin'izay 4x4 ndeso amintsika to makeboka tsisy crédit andro aligny aloha maregny fogna tsy compute crédit fa marandraigny betsika fa mandeha mangala dongo antsovintsika zare zala zaza ndraiky karaha fa hitako karaha fa tsy tafandriky satria baka skodiniky zany tonga keto zaho amin'day 4x4 io ataoko hitandre tsara fa tegna olo mahitahita atsika
tegna fa vintigna amin'Jagnahary fiankognetsika atao hoanandrahy miavaka amin'izay baka atsika ambanivohitra eto afaka raha azazoko fe bizazandre agnatin'ny 4-4 io tsaroako ale tonga de fa laiky amin'ny taratasy faky numéro e fa somde saja tampo telefone anay io eo tsy azo be 4-4 ary tsy mila mandika herinandro tsy ndraiky amezanjare olon-kafa fa 4-4 eo tsika tratrany taraiky ipoka sendro ndika herinandro zany amarainy de marandraigny atsika fa magnantso numéro io ity ya zao zy madamo hasana marandraigny arodagno fiarana jiaby reo satria baka tsisy isantsika 4-4 azy io ya mila tamalala date mila dodoviko raha jiaby aminjay zany mbo izy misy garaziny 4-4 io ave koa volagno Stefano marandraigny be io izy afa magnambombatra lalagna regny hitanao lalagna liditra milakolotsika i hitanao misy gadigadoagna re igny mila amboarigny tsara trasaigny tsara kone satria baka i korobaka atao tsy pièce ambany votra toy ya fa za maregny maisikisiky afa mandeha mitady crédit zaho amro amin'isy le ampidiragna amin'ny tanàgnantsika igny arô misy épicerie zero arô vatro crédit fa zaho edy agny tany anara vady ana mo mahay mandeha tobily odres i madame tsy raha tsy ianaragna zany hefa i koa avekeo ya tegna zay vo tegna dako mbotagna hoe vavabafaka heliky satria tonga le fa soavagna azo 4-4 tegna tianjagnahary marigny anatsika to madame hoe namena 4-4 raiky atsika ary tsara vintigna fogna atsika to amaroagna n'ologno Madagasikara to ke tsisy nahazo message hazo izy to afa tsika edy nahazo message ny tobila ho avy amintsika to za koa madame tegna mbo gagy geda marigny Madagasikara to i nefa tsika nahazo azy ary na mo hiboaka hino an-tany akany koa zay fa mandinidiniky hoe manakory anavako tobily koa aveketo mila fa dinidiniky tsara koa zany madame hoe tsy mila koropaka sady za koa tegna tsy mahita toromaso mihitsy takatra zany hita message io message ny 4-4 io ale maloha za zany angalangala concentration tokotany eo ok basy zany moramora ndraiky na fa tsy atapaka lalandrao an-tany ka hoe ndraiky komanta plansika to Galbera jusque zay mbola tsisy nagnantso nefa atsika ranko tarivariva lomoaly nagnandefa message andro zay fa kiaka tsy ety nisy olo nagnantso mba nibiasy moa andrasandrasana fa tsy zay miandrika efa kiaka ty tsy andry ambe zay fa mbola iantso foana reo justement misy appel to e efa izy zany raiso allo salama tompoko salama tsy zany baka fa areo nandefa message amin'ny telefone anaka toy misy resaka tobily 4-4 zany nalefanareo aminahy ato justement ana agnisan'ny tsara vintagna raha mosi zay agnatiny magnaboaka le 4-4 io aterigny aminao agny asa aiza toeragna misy ere azafady tegna ambany volony antsuito misy zahay io asa manakory bon antsuha ka le tomobile eterinay de ao anao mangala azy ok tsy magnino zany fa zahay raha mosi tsisy carburant fa ana miantoko le vola vidianagna carburant agnateranay ozy akagny eo amin'ny 3 hetsy ake le am'zany tsy magnino fa alefako zany tonga de fa zay io kone satria fa zany fô tambagna tsy andifasanay izy antsuhany tsy magnino efa reniko izy te jofa rehefa tonga io vola 3 hetsy io tonga de fa mizara roy 10 aligna sy raesy aminao 10 aligna sy raesy aminay sa karakory mazava ho azy baka raha niarahantsika miketrika ary zaho maregny feon'le baba igny gagny maty fagnahy mba malagonigna zovigna amin'izay hagnome 4-4 bojolo zala message ny vola babe 3 hetsy akory atsika aloha apoko mba andinefa maignimaigny mba andrasa eky mako aloha maso zany agnano akanjo vetivety maloha bakeo miaraka atsika mbola akanjon'ino koa kasy mariny hely aloha tsika ary aloha basy ndao zaho mahazo 10 aligna sy 3 hetsy zany niany tonga de vidividy vary vidividy lamba anaovagna lefy amin'ny tanagna zay azontsika maloha le vola voalohany de ahoana koa hevitra tokony angalatsika vola fagnoroy aminazy bon hevitra hitako atsika magnano sarivako pneu agnedagnedandalagna ka de ataontsika mividy pneu vaovao zany ary haina pneu vaovao zany any amin'ny 20 hetsy agny marigna zany hevitra tegna tsara misy zany ka agnatahorako aminazy mba hafoino ologno zegny vola 20 hetsy zegny maro 20 hetsy zany izy koa tsy fony baka fa mbola hoagny izy nefa perte am'zany efa nazahontsika 3 hetsy etsy depasitsika kale ambila izy andefa vola tero andeha basy tonga de fa le fasy koa ketrika magnaraka ary
Hitanà asa tanazy iro mba tsy raha mila mikôrozy ndray hitako e mila kakakasagna tsara regny mila malapitra tsara koa volagniko aminazy anay zahavy regny mbola tsy milamigny tsara io Azoke angatoko ny agnanovagna stôma tsy raha be le agnanovagna goudron regny wa ingato mo dala tsara nasa bukunolo ha tsara ngamboatra lalagna anao kakakasagna amin'ny angady amin'ny sisiny regny amboarigny tsara ampitovigny mo tsy aizana zany anazy raha koa makipineny katikatina kahy anazy raha sahiranky ana tegna marigny e ana tsy mahofa ina ao sady za mahita anahy baka Stefano karaha olo tsy ampiasa tany regny hagnamboatra lalagna amin'ny sisiny zay tsy vitanà ifotaka ala hoagny taterao vero akagny itsomby tôbily tondriky hefako tôragna ô papa velo tomobily zay fa zay ndraiky 2 heures mandeha l'école ala hevitry malo andeha l'école zany e ananiany malo koa tsy vitanà asa io tsy mandeha l'école zany vite tsara io milamigny zay vana mandeha l'école hitanà bile to izy to aveo akorisako mandalo amin'ny lalagna namboarinao igny bile to niany ko gadagna dika zany mbola misy gadigadoagna zany amin'ny lalagna namboarinao io mila misosa juste ambany agny bile to niany hitako tsara azoky zay keza zay tsy hamonjy cornet amin'ny l'école igny lalagna fo kely tsy ampy kilomètre ifo mampananjany ana zay niany koa hinan-kanigny otry barika adikibona zay niany tsy maintsy vitena io ana tsy mandeha l'école ko mbala niany fogna na ziske firana niany ake fa mamboatra zimy na o maraigny aby ary zegny tsy voaboaka baka zegny baka zany isan-tagno misy fogna wa izy koa tsy afaka na magnampôty koa lalagna mila vitanà zay vana mandeha mamonjy courna zany zala atana moramora makatikati prado zany akagny zany koa raha valere fanagnana betsy moramora anazy raha tetitetiky ino andratrara zokonao awô atako ely tsy tô e areo baka mamelogno kenana encore mo zare Frédéric afaniala ia afanialagna zareo ary efa nalefako vola 3 hetsy e agnanaovana essence ndendalagna zany fa zare te madame nagnantso za he zare zany vaky pneu karaha fantsika akao ke nagnafitra vola aminahy 20 hetsy zareo alefa amindraiky igny vidanagna pneu zany ary ino koa mora mbola tsy nandifasigna vola 20 hetsy zany akao tsara baka antegna miara aminareo tsy magnanognano foagna aleva ka fogna vola 20 hetsy zany ka ino koa mora mbola volagnina zany aminahany za zala mila tôbily zany tonga tô amaregny ary izy koa magnano zany madamo an-tanàgna bas areo za de andefa vola to vetivety fô alfasy mandambely fa tsy maintsy misy freine vola zany niany alefanao amin'ny casse-point akagny ia tegna mariny zany zay ro izany lahe vitivite tsara hasa toy ataovy malamitra tsara satria za io andeha andefa vola 20 hetsy ividanagna pneu zany satria zare vaky pneu andalagna agny ya okezoke regny na Stefano tôbily zany koa tonga avakagny ana magnano lavazy azy atana mipilitra amboany laroaniko ne tsy maintsy atako baka zegny ragna tsy maintsy maloto fô izy aveka amin'ny lalagna aveka agny ke raha zokilahy mbola mandeha tômôbily ino moa idirana zany zokinako ny tsy badibohitra tanà io izy koa fa tafiditra amin'ny voanao ka afampeka edy tôbily tsô hatany karaha sarety fa ndraiky zio zay ataovy tsara hasanao fa za hi andeha-ntsena akagny zany any pôdy avakagny afa mila vita hitanà bille rô miambigny zy mikorisakezy niany ko ambala marokoroko pôdy ndraiky akena bille boka tsy maintsy aroroko fô izy niany jusqu'à za magnano azy ave ataontsika manakory amizay ma ty vola 20 hetsy ty mazava ho azy baka tonga de rasaigny efatra hetsy velogno fatamaty galbere eritreritry anakay ma tsy mba hainao zay tonga de fividy écran plan za io mba ampifalifaliko zanako agnatin'ny tragno ao ary tegna niova mihitsy fiaignana tsikarolahy galbere nahazo filigna araiky to mba zavonabaka za fa lasa boatraboatrany ka efa volagniko aminao ary teneniko aminao magnoroy koa so misy contre-attaque agny ke mifamosamosa tandremo za mola zena sarim-bavy lendeny samy milefa galbera milefa ary le baba igny ambo midorigny vola 20 hetsy mitontogno moramora avy agny angatantsika maromaro koa zay ko nefa rehetsy sy retapitrisy galbera hazontsika zay mazava ho azy ke zao itsika zao andeha morogna ketrika hafa koa milezantsika anazy asa karakory zao naovantsika azy fika magnaraka atantsika sariky sidao anao niditra hôpitaly zay zany fika azahoantsika vola magnaraka koa bebika izy setry mitômôbily anazy tsy maintsy alefa ny vola zany ave dépasinazy nefa fontra zany hitanao mety andasa lefaso raha fa izavatsika koa momban'izany ke vola ohatriny koa zany andeha angatagny amin'zareo amin'izany angatantsika enigny hetsy izy
satria mila fandidiagna malaky de malaky atantsika misy vitre tafiditra agnatin'ny haignanaka ao mety misy zany de zao arika ay nitoeragna tokony avoa zaza atao marikirikitra atao lavidavitra agny iboka tsy maintsy atantsika atao maloha atantsika ambondro mamy izao arika raha ohatra ka tonga avy ao ONS io aloha zanontsika amin'izay mission ty fa sao de lasa grave loatra izy tiky bara fa natato aloha mandeha fo mission to jusqu'izy agny tontotry alefaso are andrasontsovontsika ndraiky izy ohatra raiky mandray telefone ko le baba toy allô nanakôry mo le pneu vosolo amin'igny efa tsisy raha mampatahatra vosolo vaovao be fa le problème aketo le zala chauffeur andeha ho azy mihitsy voadona zay tonga tato ambondro mamy ato voatery tsy maintsy nampidirigny hôpitaly hely ndraiky ary za tsy mahay mitondra tomobily oazana kesina raha tiky tobily anamy zany motoko nandona azy zay avy nihinagna tambondro mamy teto izy tsy naheny sakalalagna igny voadona le babe ke manakôry zany avoto heloko mila vola enigny hetsy docteur libre mitsabo azy aka zay oazalahy zany kama zala tsy manjara pikarigny antsy to zay fofokagny le babarombogny amin'izy to ary za tsy mahay minday tomobily ary andraso basanta fa vola enigny hetsy zany andraso malo vetivety ary ataovy malakilaky moa izy koa fa tampodiagna zay efa izy zay azo zay enigny hetsy zay samy managna telo hetsy tsika rolahy zaho mako misy raha vidididiky koa agnatin'ny tokantragnoko agny samy magnanjany fô baka samy magnatsara fiainagna anazy atsika aketo andro raiky takarignatsika rolahy to galbert gidragidraky raha mahazo atsika aza mba zorana karan'zegny ma fiainagnatsika ty fa lasa mesarotro to izy le baba ambekany message tonga de zarao koa andraso zany de mikasy point ro ohatrino amin'igny ma totaliny vola jiaby nalefan'le baba io afa fito hetsy sy retabotrisako ne mbola tsetototry le baba io ay satria telo hetsy voalohany nata essence ko valo hetsy nanaovagna pneu vaovao avy koa izy keo enigny hetsy itahagnanao amin'ny docteur libre nanakôry tomobily to ihany mbala tsy tonga afa milalagna viao mbalaty tany misy raha zagny ao za fa te angala sary miaraka amin'ny tomobily amin'ny lalagna digna fa malamalamatra tsara karaha goudron anao nde koronge tegna fa nanamboatra lalagna satria baka izy nde ohatra goudron regny konaky zao nanaro tegna mafy nge zay zoko zay dako andoandroandrely an-tragno akao mbala midriky désert zay zeto ara lo sao madame teo igny izy ro izy ino mararo anary madame ô reto fleur aby reto baka nikapaiky igny de niroako le ndraha nazany kapaigny tsara mihitsy tegna naheraha mihitsy anao amin'igny baka zay ve tsy maniriniriky amin'izay zany hompy tsara lalagna tobilintsika ary tsy arodigna anah koa kalbanao hely Stéphano mbo ahafahana mihodigny tsara beny mety koa zany fa andraso malo sy koa sy tonga maraigny tobily io tonga de fa arodigna antsika ny kalbanao io avy amin'izay Stéphano manandakozintsika akao amin'izay baka manaraka tsara keo afaka magnano demi-tour tsara mba tsy raha tahorako amin'igny sady katikata zany koa fa tonga ke amboarintsika tatragno vato tragno to satria baka tsy magnefa katikata zany tragnontsika magnano to ary le ndaiky mandafambo fogna ary mbo agntany edy zareo asa mbo faeza ary samankory koa le tsy salama zany agny tegna marigny zany madame andraso koa zareo mba somary mantsofo kely misaona telefone zany allô allô nanakôry mo tsy salama tegna grave izy ato tongotrongah igny raha nididiagna ary izy ke mbola tsy mba tsy dia free voatery zay mitsakaraka chauffeur hafa ary chauffeur io tsy magneky koa tsy karamay kenareo ma fa nahita ologno minday tobily io aka amin'igny ndraiky le baba fa nahita zay fa retapotrisa zany tsy magnino zany satria baka tiana tonga malakilaky atao tobily zany ke manakôry zany alefany amin'ny numéro to fogna alfaso amito fogna andraso bas zave mandefa azy nanankory raha ko izy ka madame le chauffeur namany igny zany tsy mavita mitonga tobily fa mbola tegna marary zany fa ny karaha mahôlo fôko zany zareo mitonga tobily mandeha amitsika toy mitady vola retaprisa zany agnara magnahôlo io ary ndany fasy vola bas zare zany
Quel est le problème baka madamo vola kafa tsy ampy zany? Ma ary ndaba sy malakilaky mandeha mandafitany amin'ny Franco akagny tanibarontsika io misy andafosa. Ary ki basy midolo anazy ande volagna aminazy e. Ary ana basy zahela fa tegna atao varotro meky regny. Ya. Mbo misy lapoasin-draza la tobily hely zany eka hoe seto tonga afa nandany vola hotrino afa lombolombony nividy kony donc e. Ody ato Franco. Ody ato. Malosanao Frederica. Ya misaotra. Salama ato. Salama anao. Kabarantsika viagny. Viagny tegna misy kabary e. Tsy zany boka fa za izy zany tegna misy raha manahiragna za igny keseky andafitokotany aminao tanimbary zany. Asa manakory? Zany aky raha misy problème mafy be manakory eky Frederica miditra mandafitanimbary magnanjany. Tegna misy raha ilagna vola miky zay Franco fa tegna avotinao e. Zany ke tanimbary le aiza moa alafonao malao. Ya, le igny ilany andrefana igny, igny alefanay. Ohatrino andefasonao azy basy? Anazy koa fa misy rotapitrisa afa alefako di tanimbary io. Za tsy mikajy vola roa tapitrisa an-tragno zany Frederica. Misy aminakato zany zao eo amin'ny 2 aligny sy 3 tapitrisa eo misy aminakato. Ka idiranao ndraiky zany to de meky anao agny vola de tany merigny aminakato ataontsika taratasy. Ya, tsy magnino fako zany fa alfasy fa tegna ilaina meky baka le vola io. Tonga de fa tantsika taratasy mamariky zininao. Ok re, tsy magnino rasa boka taratasy malakilaky de ataontsika antsoratra le raha de vola to de meky anao de merigny aminaka le tany zay. Ya, tsy magnino zany. Zala raha ino loatra problème anao Frederica miditra mandafitany ty. Tsy zany baka zio Franco fa misy tobily zay nafariky avy agny lavitra izy io ke izy zany ampanina zareo de nagnafitra vola io aminakaha agnavoatana le tobily avy agny. Ay vaovao tsara be kay izy. Anao masy tobily vaovao zay. Ya basy varosage foana Frederica rehefa tonga amin'ny tanàna antsika eto zany tobily zany. Tobily manakory ma zeka? Sprinter sa Mazda sa ino izy io ao? Izy io zany 4x4 marque Prado. Zala zany ane tobily milliardaire mihitsy zany Frederica. Sady magnefa anareo mihitsy ane zany anareo olo manan-draha, anareo olo manam-pahaizana, areo olo nianatra. Magnefa anareo zany zay vita ty taratasy de soniavinao ngamba de za misony amin'ny ilany eto. Ya, tsy magnino fa tahako soniazany. Ya de ito vola Frederica azo manisa anao raha ka mbola anisa fa izy ndraiky tegna mahampy. Roetsy sy 2 tapitrisa izy nameky anao igny. To fa tsy mila 5 fa azo antoka to fa tsy maintsy hampy toy. Ya ok misaotra anao Frederica. Misaotra ny famonjagna tika zany zareo magnano mangingigny ake zany fa misy vola ividy 4x4 mihitsy. Ivoatra mihitsy fiainan'ologno re zany ka fa zareo tsy mifampiteraka ty foana mahagaga. Hita eo fa antegna baka be tsy misy zany lasy ty mbola sarety foana iainana eto zareo zala fa amin'ny 4x4. Aligny andro be fa marandraigny ne maraigny fa avy edy tobily zany. Ho za ndraiky Frederica asa mbo fa hotrino eky totaliny vola jiaby nalefaka agny zay mbo fa tokony tiako heo. Ya, io baka zay fa sortiko amin'ny taratasy to izy jiaby tontaliny jiaby izy koa fanatazany kajikajy fitoetsy sy rotapitrisa zany vola antsika jiaby efa losogno akagny. Zany madame tsy mamperta atsika zany tsy masy katikaty. Zany ndraiky kony tsy mamperta atsika fa maraigny atsika fa mandeha magnano essai hoe mitonga azy. Are ndraiky zokotso fitahan'ologno vola farin-jare sateteky akeo mba tsitsigny nangia ana mety zay manam-pahaizana be tokony tikatrikatramon'olo fahatany ro zany tsy marigny za sy maintsy avy ake fa katikaty zany. Hitanao Stefano zahay olo nianatra tsy olon'olo mifagnahafitika zahay ziketo zahay olo mandiniky. Raha magaga za baka volanare amin'ny alefa poche sateteky alefa tomobily tsy mety mahatonga numéronay hazo ndraiky agny misy dikany zany za baka zoko be manohogno fô tsôlo mbo tototry hely ery oaza lahay kena zay mange metritry atao olo toragna zay hitanao ko olo mahazonondraha oa ary anaro miomana fa tsika maraigny nda sabotsy be nesy homby avidy satria baiky be zare zay tsy maintsy mila vola koa satria fa marindry zare zay azo ke roboko fô dok fianaragna anahy to magnindry tsy lafa mipitetika homby ro ma ary tegna marigny koa zany sady mbo marindriny koa
ary izy koa magnanjany zany mbola tsaratsara gida zagny e alafo amin'olo zany alfaso agny be le bidahara ery le maridy jiaby regny alfaso aby ke firy zany homby vidinsika na dimy agny alfaso aby zany sady anao vantsika rozazy volan zany avake mbola mamono homby koa tsika ana mo mieritreritry fokon'ologno reto so avakeo amin'izany moa avorontsika olo jiaby amin'ny quartier to megny hanigny ake Zanduandre, bonne nuit nare. Justement he, mbola nazedy baka volaniko zany. Arodiny kalbanonay maregny satria baka tsy navako dimy tour zio. Mandre amin'ny lakozika anao manompoko amaraigny. Wa zuki. Kalbanona haroda. Tomobily zay mbala tsy avoko ne. Arodina ngia. Tadavina fa tobily avake zay vanodina zany. Taraiky. Atana moramora mangia fa navako dimy tour akeo. Itanazy mbola frère andagnanayo nalagny aby. Ninafa saika raha mbala olagna am'zany. Mana takozina manompoko amaraigny ary antagnana jiaby malako fa mifona tonga da fihinareo amin'ny lakozika ana mandry manompoko amaraigny arepaka tompondraha somary tiako ndraiky mandre lakozio mbo moramora mipodenkera regniky vavanagny te Stefanao joboboka kabokakaza havanao azy mavitro enao mizaza fampetrapetraka plan jiaby homby dimy zany alafo arety tapitisa isany avy amizay zany mamono homby kantaigny araiky zany igny amizay zany anasagna olo jiaby amin'ny tanàgna aketo avola bolo jiaby minagna eto tegna maresaka koa ny fety tegna tsy moramora manomboka akeo amizay gny aizanjare fa hôdely temps zany vadin'ny patron mazava ho azy zany tsy vitan'ny vadin'ny patron fogna fa vadin'olo manam-pahaizagna koa zay maloha reny tragno akeo fa za fa mbola bobaka an-tokotany akao angalangala olon-draha zaho ikoncentre hoe manakôry moa avy any tobily zany akeo araiky be zany koa avy akeo eo ke tegna vitegna patron ke ary tsy maintsy mampitira za amin'ny carte io satria tsy maintsy misy radio tobily zany fa za tsy maintsy devant fogna isaka miboaka mazava ho azy baka zany ana tsy maintsy devant fogna anao fa Stefano zany asanazy mpanasa tobily fogna isaka tsika mandeha miboaka izy magnady tobily io zay mbola amin'izay za concentre keto amin'ny mofo tobily io za zala hitako hera zala tonga avy any tobily io marque Prado WWT zany le rabenazy ary mbola tofika zalahy maraigny agnotinako hoe ino makoleran'ny tobily io aka fa raha tegna ampiasanao za zay fogna zany aiky be ry zalahy tsy maintsy ho avy atoy eto tany ampandraiko zareo mandritry janonandreo toy satria baka zareo tsy maintsy mbola tavandraiky mbola ampiapetra za tobily io mahaiza avy akeo zay avy zareo mandeha ary zareo tsy maintsy maiky karama tonga tobily avy tagna andeha aminaky eto avy amizay le zareo ampiapetra za keto ok milamina tsara zany zero izany lahy ana zay io mandeha miranganaka ao amezo azy vo azy aby agnaty saky io tandremo rozy misy very tsao angalarina haiky iskan'io fa za io mbola andeha amin'ny franco rogny tsao izy mbola mividy homby koa satria atsika mila manlafo homby folo agnanovagna le raha tantsika io anazy matarotry sokola za koa nangalatra fa mara nalaiky tamere tao avena koa tonga akao tatahinazy andranganao mangala zomaty ave mampinagna ny dokotry amizay hasa mba malakilaky vita ary izy koa magnontany ana indra volaniko aminazy volagno aminazy izy io aloso amin'ny franco rohigny andeha nandafomby dimy satria zana mila mandafomby folo atsika io ahavitagna raha tantsika io zany fa volagnina aminazy ok zike sao de pisoloko mangodaniry zoko hoe efa fotry vola losy zay efa mandafomby izy koa tsy tonga saigny dako zoky vety zalahy io efa 10 andro zay 4 avy eo izy nefa tsy mety hava aza hitako ndraiky vandy ino eky raha mazoky tsy ho lasa daly eky raha mbola ho hita baka io ambilay za handeha amizay ody ato franco ody ato zala harivariva zany ahoana Fredrika salama tompoko harivariva nare zany ary sesesa mo omby maro mavety be maro isikisika re ndraiky raha lanao nane somby nagnatsimo agny andesigny ay za omby maro matanjaka regny zala tsy zany ziny franco fa ziny zany ndesiko tamiry zala pitety comptero igny nalafelitaro fa tegna misy rano laky vola baka za io Frederika gagagagany za amin'ny fiarahamonigny eto mahita raha ataonao rety ty voatsela anao teo nandafy tany maro taminaka io koa anao mandafy ompy raha regniregny anao amin'ny zareo manana magasin be ampidirana amin'ny tanagna roy mandefa vola koa mandefa vola
eny marina problème anao ty Frédéric sao de azo ifamonjagna fa samby fiarahamonigna raiky atsika atao i zao izy alelo mbola aza be kropika am'zany anao fandraso izy midona ake zany ena vo mahita azy tsara zany ke fa izy ndraiky aloha tsy zavatra mampalahelo fa azoko antoko zay tegna zavatra mahafalifaly ay ok ino azo ataonao rivariva ty are ya tsy zany tegna diako aminahy fa za i boka mbola tsy akenda fombidimiko aminao tsona mbo mangady satria boka hitako anao managna tanimbary indraindray zany anao mbo magnosigny koa zany mety mila homby koa zany anao zany Frédéric tsy azoko mihitsy sao de tokony indra mbola aminaka anao Frédéric fa mandafananany oatra tsy de miady aminaka loatra anao mba namagna fogna akeo anao mba mamonjy zay mampagnofa tanimbary tsy magnino anao mpindramiko vola fa izy mandafananana Frédéric fa tsy de tsara loatra io amin'ny fiainagna Frédéric aloha tsy mitrosa zany zahay ny ologno manambola manan-kariagna be zany zahay alefa zany fanagnanaka fô lafiko azahoako vola ok re tsy magnino zany Frédéric de ohatrinona isany ary zany omby dimy alafinao aminaka zany ia ray tapitrisa isany izy ireo ray tapitrisa isany azoko jerena omby zany malao fa sao de omby kategnany fareradraraka fa antoboavin'omby za tsy de mila andraigny loatra Frédéric atsika tsy manda fomby hely zany atsika vostry andrasiko fa tonga avy agny sy majanaka maneson mody rivariva atsika roa miaraka mandeha mizaha anazany fididetianao akao zay ndraiky izy mba eo sady zay mety efa tsy ela tsy magnaja anareo zay fa ho avy ya fa tsy elake fa za gagagaga foana Frédéric fa mbola resaka katikati reny foana moa zany andafasanao omby folo anatin'ny andro raiky ty sa efa zavatra hafa izy ty ya tegna mbola resaka katikaty fa zany izy ty fasoko fanagna reto zany zany baka nina manokagna zany Frédéric fa ny angatany e Frédéric sy vo arozaza mavesatra be mitanàna ty rehefa tonga eo zay katikatra zay aza matahatra reo tsy maintsy atantsika fety maresaka eto za mamono homby mitsy zay amin'io olo jiaby aketo asaigna be miaraka mihinagna aminay za te koa ny amborimboro za te hitako fa hoe misy vaovao ratsy ambadimbadika agny de miditra nandafo homby anao tamin'ity andro raiky tiky volagny fogna ko misy problème ratsy Frédéric fa zany na fiarahamonigny mifamonjy ya mariny zany fa izy ndraiky reo tsisy resaka raha magnanjany fa tegna le fahasoavagna lehibe zany izy io tsara zany kia aloha tonga soma tsara zay katikatra zay marika Prado volagnina zany ko moa tôbile tegna enjana zany kia zay mba maniry te hita zany tôbile zany koa anao mba rerentsika ambany vola aketo na de ambany volo misy atsika mba misy tôbile mpanambola fogna koa azotsika ambany volo aty za aloha ravoravo misy aloha mahitana mahazo tôbile zany mba miafaka anetsika ambany volo toy so de baka olo mifietritsika hoe ambany volo ty zany tsy mivoatra atsika zany tegna mivoatra misy atsika ambany volo toy ary tôbile azony mpanambola ry mba azontsika ambany volo toy ok rehefa tonga ao tsy magnaja anao de antsôvy za de miaraka magnavaka omby ilaiko akao tsika omby dimy zay tsy magnino fa alaiko zay ya tsy magnino zany fa antsôvy fogna anazoko efa tonga izy Frédéric vola boka nazahany any satria omfolo na lafina regny ray tapitrisa isany zany ya mazava ho azy baka zany madamo zany baka tsy maintsy mandeha amin'aby vola jiaby zany de mitapitrisa baka tsy efa nampitohaziko Stéphano teo igny to aminjay zany le vola de mitapitrisa vidinao ambidimy igny nalana franco teo igny ary antsôvy zare fa tsy mitrika aketo amin'ny aligny na marandraigny zay ambilaba santsôviko zareo zay mety mba famarindriny fôko zare zay satria baka le vola efa nalefako akagny za misy zala mba famariny fôko zay zala mba hela mandeha telefona koa zare zany zany koa tsara fatandreo ke tsy ndraiky nandro mampikony akao eky zare zany atsika madamo tsy nifagnaraka am'zany mandeha haligny zare zany volagniko amindre allo akory de babe nanakôry aiza mo re zala ya de babe zay ifa mampikony afa miala mihitsy zay tonga de mbo amboary raha anaovagna rosage ka hoe avake karamanay tonga de lifaso otrino moa karamanare mitonga tôbily io satria baka mbola tsy nambarinare mihitsy hoe zany karamanay mitonga zio le problème nare fa nambarinare teo igny ya re tapitrisa baka karamany le olo nalena tambondromamy zay de le karamany avy tamazengana andeha tambondromamy
tokony pehena re tapokisa koa ary zahay gagnoro lahy dikan'izany roy tapokisa mena zahay. Ya raha resa bola zany eo tsisy problème fa am'firy re tonga tsoy zany fo antiako mitany anareo. Maregny maisikisiky zay efa miditra ny tsoy fa raha tiako koragny are tonga de mamogna hombe. Ke hombe ta ino mavonogno zany? Babe, anaovagna rozazy satria tegna fety mangotrokotroko amin'io. Tsara ne marika tomobily ato le babe, matanjaka. Ary koleranazy ato mahintigny, tsy mataho-dala. Magnan'igny tany koragny maraindraigny zany tonga de elefana vola izy koa tsy elefana zahay tsy miboaka aminao agny. Ok, tsy magnino zany fa alefako zany maraigny. Rota plus zigny teo, aveo manombe raiky. Ya, atao vambovositry mihitsy. Nanankory zare tazonao antsy Maraindraigny be zany madame zare tonga antsoika hoe araka ny volagnile teo fa zare fogna mbola nagnafitra vola roa tapitrisako hoe amitsika satria karaha mandreny tonga tôbily io afta mazengandy ambondry mamo zare ty kely zare laha. Ya marigny ho ana zany satria zare mbola tsara nomezantsika karama fa problème maranazo zare fo namezantsika vola. Fa raha nivolagnindre ty fogna madame tsy aboakandre zany tôbily izy koa tsy tonga akagny volandre hoe zany raha nikoragndre ty taminakahy igny fa zare ndraiky maraindraigny be afa tonga antsoy aka. Ary za te karaha naregny resaka ongovonono raha misy ino koa moa zany ny amin'igny ndraiky madamo mikasiky fety satria ko hafa baka tôbily io atsika sy maintsy mamonombe raiky anaovagna anao zany tôbily zany koa aveke. Ya marigny zany ary mbo tia fety olo tonga tôbily zany akao. Ino ma volagny latsaka zany akao Wa Stefano! Nakor! Tsy efa mangalapinagna na zay zany aka namosaka baka volagny latsaka zany ihany. Avy atao lahy ngia wa zala olo mbola tsy mandry ngia fa mahomby lasiteny lakozika ao anagy avy atao ino mba nagodanana volagny ka ngia Zahi baka zokobe karaha somary miala hely vao tsy tipako hely volagny latsaka baka le volagny olona latsaka ambavana amin'izay le tegnany. Za ngia zakily fahanao zahavonandre izy koa very tamin'ny aignina baka roa io tokony legny lambana jiaby ana ndraiky koa tsy legny be dika zany ana nangalapinagna sady zao raha ambariko ana Stefano ana zay fa tonga dia mandria fa marandraigny anare tsy maintsy mamonomby rendriko zokina. Ya mary ngia zany 4 heures roe mila fanfao atsika hamonomby zany satria o mila atabonibonera raha jiaby avetsika tsisy raha tokony asagna lohiky. Azafady tsoky kofa aminagna homby mikasikasiky mo zoa ngiato mara olo mamy sa olo manakory zala katikaty ngia ho avy amaraigny marandraigny be fa mety amilakôrintsika keto zany mara mbola tsy hainao fogna aromby vonono zany iarahantsika mihinagna avoaka jiaby aketo amin'ny folo olo amin'ny tanàgna misy atsika keto ata maresaka konay tegna makotrokotroko fety io. Ya izy rao koa avy aminahy ndraiky zoky tokony desaka tôbily hita avy mamono homby izy ndraiky arety tompondraha ke zagnarin-draha zay ana zay io sakafozavina tsy magnaja igny volagno izy namantsika izy hamonomby igny satria baka izy koa tsika orla fogna tsy hamonomby le jobla matanjaka be igny mila tsika telo lazany mamono azy amin'izay tsika tsy sahirana dapaka na zay tonga defa mandeha aminazy igny avy amin'izay taditady million regny fa zavinareo laha tsao fogna very izy regny manjary sahirana koa tsika mitaditady avake raha voninkatakata sakavelevo ataovagna ambon-tragno ka kezi mo zokobe androligny jiaby to sy ndraiky atan'olo mpangalatra katakata ka za to androligny jiaby to zoky ana mo lefaka ro atsika ro namboly katakata ro manakôry mo zany nitsika ro igny ngia halaina. Ya ok fa igny azy lahy koa magnano kalefaka za tsy magnajala tena vao mitefaka ipoko sira andeha maleny anazy zany izy koa maragna bekonakahy sy maintsy magnaraka satria za patron azy. Izy akapoko momognomogno amin'ny fa tsy mety menare homby anazy tsisy homby megny azy tsisy efa sakavy ambarako azy zany izy koa vignitry zany mangala zanabenge ka fogna. Ya volagno aminazy zany akamy zanabenge megny anao a aveza megny vola hely 2000 rialy igny vita tsisy homby ande megny azy zany ake zay nda aminjay narô mbola eo izy magnano miagna hagnakeo medimedy aminanak be faminagna homby zay taniako tsy avy ndraiky tomobily tena matifilanan-kely ake fa zao madamo hasana marandraigny mandeha mitety fokon'olo amin'ny tanàgna aketo anao mivolagna amindreo hoe mindesaka pila ndraiky sotro hoe agny re mihinagna zay miantoko raha jiaby vary ndraiky kabaka de fikambana avy aminjay zany mandoky akeo zay ok fa za io androandro hely angalangala reraka fa tegna reraka mihitsy zazany.
aligny koa Galbert appelany zokilahy igny lahaly anapaka fanandry tamiziny avake mbola misy vola roa tapokisa koa alefany avake tsy ho ela hilatsika mipisa ake sady mba nisy vola latsaka talohany zany ka navononao mba raha na marigny izy koa navoniko maverina raha hitana matozy ambariko ana ahony raha atsika ny ampiara-miasa izy olo koa samy mpamitaka tsy mifamitaka zany raha tsara mazava aminao maraindraigna zay ma izy androsaka ny vola roa tapitisa io afa tsy ho ela zany tsy moatra ny hiteragny ary hitana le tegna magravy azy koa ny raha kinamono amby mihitsy zareo azy agnanaovagna rô zaziny raha empaka finanan-kena ro zany antsany atsika tsy tango fô le baba mbony nanako masikita ndraiky batrongo ny tany atsika tao any mandeha mamonjy raha zany mafaka magnano filigny hafa tsika sy raha iny soratsika anamora lefaka Galbert ro mafolatraky firegnantsika le baba zany izy koa atsika koa mbo ndiaraka hinagna hombinjareo volanjareo efa nitototro lohanintsika avy hombinjareo mbola lohanintsika koa atsika tegna mierogn'olo marigny misy message zany Galbert zany andro tsy lavitry izy accord io izy le babe akory ro tapitrisy izaho araka tonga dia fa live fa misy agnajanogna atsika nity asa ratsika ty fa leo adaboko atsika amizay ty raha ty fa grave loatra izy tiky sady zahiko ne tana efa commence holany jijy sady tsika zy fa tsisy tanagna tafagnodiagna eky ataport berger asa zare ibalabala avy any ke ary atsika fa nenagna tonga antsoy maraindraigna honike afa tsisy tanagna agnedagnedany eky ajano le babarato fa lany jijy atsika io sady vola hazontsika zany efa maro alô tsika iza filigny hafako izay misy manko ny tegna ilaiko aminazy nda lay malakilaky agny vola zay izy raha tsika anio dia sy adaboko atsika amizay samy miparitaka avy eo tandremana sy vandravandra ky takapoko agny anao gale tsisy resaka fa mitapitaka avy nambariko anaty olo samy mpamitaka zany tsy famitaka misy raha mampiasa loha zao io raha ohatra ka faragnana ma zany ty afera ty dia tokony iny koa zany miketrika magnaraka mba azahoam-bola ary kibotegna sy misy mila haniny ary lehilahibe sy misy hitady vola ary antegna amin'io mandeha mitady asa sy mety mahita fa ity ndraiky manko efa azoko sindromandry raha ty na oela na oaingana sy misy takatra zay amin'ny farany eo maloha mahita anazy 7 andro manay andro raiky amin'igny ny tompony mbola lava 7 andro bon toro vola Galbert tore tapitrisanao tonina avake koa zaro mahita film hafako efa tovy ketrika hafa fa zato mitovitovy amin'igny fa izy koa tana mitovy amin'igny iaho efa sy namanao eky satria manko efa nampanindro mandry anay manko raha io fa sy maintsy ho takatra sika roy Galbert azy magnano sarim-bavy magnanjany zao hevitry hitako le matify saigny fô boka voantsika aketo fa le matomboko fagnahy itsy hefake za hitanay boka nividy pisy vaovao reto pisy nanaovantsika film araiky to hiny afaka jio aminaka atsika zay zany agnantsolo agnano feon'ny kalanoro koa zao izy jofao izy koa maloha resaka feona kalanoro zany aho sy mahay an'izany Galbert za mahavita raha jiaby zany tsisy raha tahorana fa za ndraiky koa misy raha iraky ana na tsy maintsy mandeha edy nagnanjoko n'olo nagnandefa roa tapitrisa toy raiso mako tonga di raiso allô tsy fasinareo vola izy ala zay koa nafansoiky ety mori tapahako babe karano tapahinao zy zary zany koa nefansoihy aketo mandigny atsika raha zany mako tonga dia fa vonila teo agny telefonanao avilay ireo misabitaka agny voakoaka bateriny raha ato pisy vaovao izy ke ampidirintsika agnatin'ny raha to koa tsy mba ravoravo le baba agnahomagna avosotry anazy agny mbola hagnaraka vola finameny itsika to io koa maty fagnahy le baba igny ampianary zalazazy maro fa hoanao olo amitokotaninay zany olo ndisinagna preze io nefa izy koa ndre za io vosolokony ry zalahy regny vola fa tapiresany maro fa losomindreo akagny ary zareo amin'io namono telefône toko dako hainy madaminaka dako izy amin'io ndre ravoravo izy ndre hitako dako toranky dako izy koa maregny zany za aloha tegna mbola tsy agnatoro amin'olo maro aby reo fa ale zany da hita mivodika gasy eto malaha angalangala olon-draha
nampalahelo za fogna hombinaka nefa nivonony nefa ratsy aby aby Nifalitaiza mazokona agny te Stéphano izy ko nifalitra voadonango ambadika ka hagny tsy haiko raha mampatotro izay ka ambadika izy mora tsy niaraka amin'ny 4x4 regny ivakagny oara vade aiza mola be raha ndesina niaraka amin'ny 4x4 zany ivakagny olo amin'ny favor tigaka toaka zao fankoragna ambarako amina madamo olo maro aby reo alfa somody za sy tia zareo mivorivory tegna marina aiza zalake miravoravo fahoriagnan'olo ndraiky zareo amin'ny tsy tety zareo amin'ny ravoravo aby nefa tegna kato amin'ny vany asaloha tegna nalahelo za madamo le jobolahy be nahy tena le vonikino hoanin'olo zale oske moatoaka to ihany wa olo jiaby rehefa pare giaka ambara za hediny tegna mariny Frédéric aiza motobile nidena tagny zao ny tegna mariny série tegna voasoloky antsika ologno regny namono telefône nagnino voasoloky madame o Stéphano angalarany malakilaky fa toragna ragnanao nanakôry zokidy ko sika tegna ny mare hoagny ana mora marenga ragnana toragna andesirana malakilaky etoy oui nagnino eky ragna mandry be mifotaky oare o vidanare vatika fa toragna malakilaky ireo ialanare fa nanakarenaka fitro fa motry o vidanare madamiko fa toragna aiky aminaro anako tonga akanga zay raha volagnin'ireo mpitany filaminana ka zany fogna arahana tsona mivolagna raha hafa akao diranandro za boka tsy moriporogno raha tsy hitako maso zoky odiny ato ode mandroso awary petrapetraha regny seza ya misaotra sefo salama sefo salama ka inona nazoko ataonareo roa mianaka zay tsy zany sefo fa tegna voasoloko za io za natongavako aminareo ato ke tonga za io agnaty fitoriagnanakaha aminareo ato izy reto izy amin'ny taratasy to fa voasoratato braha jiaby le olona torinao hainao tragno rapse le izy zany sefo tegna sarotro niavanda tegna tsy hitako sora ary amin'ny telefôna fogna zay mifandray andrasiko vakiko fitorinanao ty ramse amin'ny taratasy ty fa re sefo ko tratra ologno reo tegna atako mahita za tsara be tsy maintsy faisiko mihitsy reo tegna mariny zany sefo hay reto zany le olo mpisoloky amin'ny telefôna mbola aminao zany message nalefa ny velohany ya izy amin'ny telefôna anakato mbola tsara nifafako tato akoa zafady ramse zahavako ya io izy mandeha zany ty numéro ty sa manakory ya misy fotoagna sefo numéro to igny mandeha tsara be antsofiko zareo sony libre aveo tapahandreo tsy rasindray mitsy appel anaka ok vo raiky ty monsieur Frédéric fa za notany zanakanao ty aloha tsy zanako zay sefo fa zay zany rahalaky fa rahalahy aminay hono azy andrikely efa maro moa vola zokonao lasan'olo pisoloky zany fa maro be mihitsy sefo na za fa nivolagna tamin'ny zoky so de voasoloky ianare izy tsy naniky fa raha tena nampalelo za sefo homby fonina lafandro araiky fo fa raiky ambony folo amin'izay nititehiny loa ny fokon'olo ta ary izy ake mbala misy fo akazy izy sefo mbala kerakely zana pisoloky rehefa naminagna homby zany anao ve Frédéric tsy mbo tsy neritreritra mihitsy mandefa vola amin'ny tsy hita maso atamanakory sefo antegna ty hanan-draha mba ty afaka amin'ny fiarahamonina koa antegna so ty voantazoko ary anao Frédéric podipody any ihany ok fa vo raiky ty anao fanodadina zay ya ok sefo fa tegna magnategna am'zany am'le fiaramiasa aminare zay izy koa misy amin'ny fatratraragna ologno reo to za numéro telefône ana fa mipetraka amin'ny taratasy fitoriagna io antsovinare fo zany zaho fa za se fogna tegna mbo miraro olo re takatra fa re ko takatra tegna ataovy mafimafy olo miambiny za fa tegna titehiky mesy reo tegna mariny koa sefo zay monsieur Frédéric fa eo tsika mahita anazy mbola anao asanay zay azo ke misy raha mafikiky za hely izy ko nagnanaovana raha hafa vola regny zoky fa voatra raha vita zay anaro iga matsitsigny mbola mandatsa za fo nge raha tanazy zay fa voato tokony fampaherezagna za raha tanazy zay fa tsy mbola mandatsa za magnanjany koa zany mafidiny aminaha tsy tanazy zay raha agnanakao io tsy ana voantazo zay miakatra tension ana zany fo raha koragnina aminay keo yao fa raha nampalelo za ndraiky kalbanona haniroboatina regny zoky
zao izy Stefanao, izy koa vita baka na mivaly na tsy mivaly mandeha mody anao, mody amin'ny mama igny. Fahitako anazy zany baka karaha ohatran'ny olo andatsazah foana zany anahy fa tsy mba magnino korazy za. Kena azoky nivolagna hoe manam-pahizana za tsy voafetsifetsin'olo zay naky. Ha, kena zany mandatsazah rô? Ha, andatsazah zany anao? Raha azoko tsara zany zoky mbala misy olo manam-pahizana anao agny aloha ambony igny. Ha, zao izy Stefanao, tonga an-tragno atsika, tonga de fa ahorogna antegna jiaby mandeha mody anao amin'ny mama igny. Tasy mirana apetaka akao iky. Ary mifona zoky tena za fa tsy hagnano iky. Raha iky amina vavana afidi. Tsona tonga akao andatsaragna anah koa. Ha, ame misosoko aretika anazy foko baka naveke koa. Naza zero fa vany asa aloha. Zay dokotera reseka milaza hoe salama foragna anah, nefa izy marary amin'ny. Tika zany baka aretika tsy tany dokotera zany. Tsy angomagna vola na roa aby regny zy zoky. Ha, agnary koa nangy, tsy haty fe. Diato Franco, diato. Ah, manosanao Frederika. Arivariva zany Frederika. Ah, tegna rivariva. Ah, salama aloha anao. Ah, salama ka. Ah, zalahy. Za koa tena nalahelo mihitsy ny zaho naheno vaovao ratsy iny. De vola maro be nalefanare teo regny zany nandesa jiaby Frederika. Ah, zalahy. Tegna miangavy za misy Franco fa tegna azo mampifatamadika anah fa za tegna fa sy teritreritra magnan'igny ke tegna marigny. Ah, ya azafady are. De manao kory madaminao koa kare rengirengy tsy salama mba efa nandeha tamin'ny dokotera anareo sa? Ia, tegna nandeha dokotera zay fa le raha magaga zany fogna zany araka ny volagnin'ny dokotera zany tegna salama izy. Ate, dokotera mahita izy salama nefa izy marary. De inona dikany raha volagnina zany Frederika? Ke zany ne misy Franco magaga za he. Izy marary nefa dokotera mivolagna salama tsara. Tegna tsy haiko ny tegna marigny e. Tension nazy normaly. Avy amin'izay koa température nazy normaly. Fa izy minanana hoe vatagna anazy hoe za marary ozy izy. Aza, raha koa zany soit de tazoko ariagna zany Frederika fa mila magnampodipody hevitra anao amin'ny vola aboakanao masony. Mizay mahita vola maromaro izy mba mipodipody hely fahasalamagna anazy. Mila mahita masom-bola maromaro izy dikan'izany zay vao salama io. Franco, tegna mafy na vola aminay ka zay tsisy. Zay na hanohanigny tegna tsisy e. Ary zany misy tokavoko aminah toy handeha agnaty kavary tokasako mpagné toy. Oh, lesy Frederika. Nanjary niditra mpangataka vary foty zany ianao amin'ity tanàgnatsika ty. Ah, midiran-tragno anao fa mamegnatra rô raha maso anao io. Midiran-tragno anao fa zany ihany koa magnerana vary foty akeo antokotany akeo totan'olo regny afa baraka atsika. Anao midiran-tragno anao ataontsika magnerana izy. Azao anao vatsika anazy. Anao tsy ameko vary fotsy am'kabaka fa andehananao mody. De i zandrinao i raha mandeha toy mibata vary fotsy tapagony io agny foky amenereo fa le magnerana vary fotsy angatagna zany tsy de tsara loatra. De ny angatako aminao manina raha ohatra hoe mandafo omby kely anareo mba ahafahanareo misy vola an-tragno malôha anoneranareo le vola lany hatrizahitra zay. Ah, zalahy, za Franco tegna fa tsy titry hoe ndafo omby zany baka satria ombinay ka zany tegna fa hely tavela e. Zay koa mbola lafo koa. Vao miaka maisahirana foiky zahay hoe. Tanao Frederika, madaminao io baka tsy ho salama mihitsy satria miasa loha mafy amin'ny vola io. Ke raha tiako koragny mandafosa omby fogna anao ankisikisiko akagny de vidinao omby reo abao aminazy de volagno aminazy hoe nagnampidianan'olo regny vola beka mba mipodipody hely fagnanazy fa iny koa elaela sagnatria ny vava lasa dala eo anaveo lasa manambady adala ya vao maika manahiragna fitagna izy tsy voatako tsy any antoby masigny agny. Ok Franco, koragna mbola voregny zany fa dinidiniky ndraiky zany fa alefa ok zany raha laky avekeo mandeha mangala vary tapakony volagninazy zany. Andrasy malôha le ologno namitaka anareo amin'ny tôbily io zany tsy azo telefônina tsony no ino raha torinareo ampitandreo filaminagna agny zala? Ia, zahay nefa nagnano taratasy fitoragna ampitany filaminagna agny e. Afaka agny le fitoriagna nefa mbola miandry le fanamboaragna hola fa zay io. Za mba magniry mba ho takatra olo mpagnano raha tsy manjary magnan'io mamitapitaka ologno amin'ny fiarahamonigny aty fogna raha atao asa fa tsy mandeha mitady asa agny. Zalahy koa misy magnan'io Frederika mba aiza voanivony e ataovy jery amin'ny ologno namagna beka tsy miady manokagna anao akagny mba tsy siandraha magnan'io koa magnaraka. Ny amin'igny baka fa tegna tsy sandro ndraiky ny avoazaha raha magnan'igny tegna tako hanitra ho anahy igny e. Ya ok, alefa sotoa amizay raha lanao zay fa mangala vary fotsy toy e. Aia.
bon tafiditra crédit Galbert hagnantsolo amizay tsika ha ka anao gn'asolo io ma zany mbola io olo io asovanao sy fa veta regny zay wa ino raha taorana amizigny regny mo havana regny tsy nadahandrenina Galbert mbola za regny tsovontsika hatreto maloha mba soloy olo hafa koa fa ka regny karaha satoko isa koa andraso atantsika essai raha ohatra tsy mahazo amizare tsika mizaha numéron'olon kafa koa ya atako fengo kalanoro mihitsy boka istony any misonareo zany reo Allô, iza io? Ana tegna tsara vitaka babe kalanoro vagnatiala za io afa hitako vitaka ana jiaby io ana olo tegna manjary indrindra izy koa magnaraka koragnanay to ihany Kalanoro? Ke koragna manakory mo raha zany ay? za ty petraka aminao zafikilahy ary tsisy raha jalianao hariagna vola tanimbary omby azonao aby jiaby zany koa magnaraka raha koranky anazy zafikilahy Ke ino le nakoragnanao tianao araky volagno baka? zao baka izy zafikilahy zahy mila fandramalena laigny tsy amotry regny ave mila tany fotsy Ke ana baka tsy hitako dadibe? ke zany baka izy zafikilahy realiny fo mavita raha jiaby zay zany amahatsika ologna ana jiaby Ke alefa amin'ny numéro ta zany vola io? alefaso amin'ny numéro to fanfatô numéro no masiny zafikilahy Ya ok fa andraso fa alefako vola zany aveo namabany raha ty magnamola olo ino dikany raha hialina zany na ody efa tsy mivolagna alohaka taritigny tsy kelikely Galbert aveo kitsika makatra ambonimbony i mbola zahoantsika agny atapotrisany any amin'ny magnaraka izy koa magnano karan'izany izy raha tonga hoe raha hialina zany tonga dia efa indeso amina manokana iaho zany andrasana am'izany fa tsy mila an'izany eo izy koa raha ohatra sy pisapisana vola karan'io andeha farana amin'olo dia efa batao agny problème anefa iaho sy aza ampidirana amina fiera io fa tsy sisy dikany Galbert moramora anao i amorsentsika izy eky afaka kelikely eo fa zao izy anandriky momba mahagnaragna kakazo anaovan'olo hody pharmacie gasy regny mila managna morceau tegna grave baka atsika mila mahera magnano regny iaho ndraiky mahay mbo misy karazany telo edy zaho mbo andinihako azy ohatra ohatra ny karegny pegno dia magnaraka an'izany vavaloza aveo sy lavindrivotro ny farany zany le tsy lavondrivotro zany tegna grave aminazy zany satria mahery veka marigny agnaragna zany anazy tetetry ana Galbert koa fa vitantsika resaka 4 prado igny avadikitsika kalanoro koa raha toy karaha misy magnanjo koa numéro taloha sy efa lehilahy be le vitantsika tamin'ny 4 igny zany numéro hafa izy tondray Galbert tonga dia efa iraisy mako dia koa mahita ny tohiny asahoana koa zany allo bande kama misy affaire mamay biato le vitalisany azovy moa na zany maloha sampanao affaire lesika zalafa fampantantany ana tsy hainay manao kory ko mora magnano zany zao izy tonga dia mizara vola betsika le fa vita mission ty 3 milliards vola io vola be ne zany vola marigny zany Galbert 3 milliards kone mba zay agny izy aminazy aleha tonga dia idirantsika zegny fa tsy fatifatiny raha hialina anao io zany savitagna raha zany agnotanio anazy aya misy an'izany bandeka maraika zany arazy moa misy anazy ay maître zay io amarika bazary be to amboty finesy aloha atao volakandro programme atsika zany fa zay mbola occupé loatra 4 heures zany lera meko nareo ya tsy magnino zay mihitsy tegna tsara bon 4 heures zany Galbert isoma milliard amizay tsika zay misy message zany message nino toy vola ray aligny igny ilesy tonga dia efa vilao agny io atao iny koa mahiny tsy mba zany milliard zany tokony ketrehtsika malakilaky fa igny fatifatiny raha sazahoany raha igny raha mampiasa alohanao eo ary nagnantsony le baba nagnandefa ray aligny toy raikitry koa terohorony tony any allo zafikilahy nakory nazahoagno vola igny dadibe voare zafikilahy tahinjagnahary anao zafikilahy ke magnanjoa izy volagno zafiky vavy aka fa zaho to hidoko aminareo zahy fadiako akonare jiaby alafoso vola ndraiky alafoso amin'ny numéro masiny to ihany tsy manjary ampiasanare volan'io zany tsy magnino fa marandray izy alafinazy jiaby mba tanao iny koa mavidina akohn'olo zagny anaty io mba sy nanjarin'olo anao ty akoho maromaro ane zany Galbert hitahitany volany zany
Stefanaro afata vetitra agnatin'ny antomby aby moa akoho ndraiky dokotry nivolaniko tamina teo igny afo voasambotra aby zare jiaby ndre kena zaka firy antomby moa izy de karo zirendrezoky efatra antomby zay pare mihitsy zany hatahiny moa akoho reo ary tsy akoho mamana izy tana agnatin'ny antomby io ka ary to moa raha olefaka akoho mbaly mamana alanareo amin'ny atody tsy zany baka izy madame fa alavo zany izy reo izy dadibe azovy dadibe zany akagny izy marigny mbola tsy nambariko anao tsy zany baka madame fa nisy dadibe moa nikoragna taminaka te tamin'ny telefôna izy tomby numéro nagnatsovany za ty tegna kalanoro madame tegna kalanoro velogny koa zany te ke izy zany hampanjaretsika ke kalanoro zany fa de koa ndraiky dokotry de alafo reo vola zany alefa amindreo agny sagnatria ny vava Frédéric agnano koa ana ameza atao numéro anjare fantsoviko zare zany maregny aminahy tsara be ny dadibe nazany niany ana madame za masaka amizany fa kalanoro zany ane mahay raha pisiloko koa zany sady zazike fa tsy voafitika anjareo eky amesy to zany niany tsy maintsy antsoviko fogna to numéro mefara amy 30 to maregny tsara izy niany allo zafika vavy ana zany mo azovy na mandrebirebira amseky kalanoro vevizorotany andrefa atao zafika vavy za zany kilifahinao za hefa tsy nahefa fa heky anare ipisoloky kalanoro nare nino ndraiky kalanoro tsy mahay telefôna zany sa kalanoro va izo akory tsy efa izy nitapahanigny mo avotsorako ana ndraiky dokotry za tsy tera magnani nankora mamany afa izy zany regny pisoloky tsy tanazy efa tonga de nitapahany apela igny sady za tsy tonga sanjareo fagnanjareo ko manomboky niany mo fa fe zaha nalahelo za tamin'ny volantsika ntontotro aby tery igny tegna narary mafy mihitsy za za zeto baka fa tsy voa eky taloha edy za mbola voanjare igny arena zay zoky mbala tsy tonga saigny tsyky nalafa aby raha maro aby re anazy karaha fa geda mbala voavidrovindrin'olo raha magnano zay tegna tsy haiko andraha mazamy raha io anao karaha ohatra misy ody mahery vaika ry zalary mahatonga za magnano raha magnano io sady na manomboky izy ke tsy mitagna telefôna magnanognano fa tany fogna anay ary zagny teko ko nandeha tantsaina tagny mipodena koa fa tagny falafinare raha jiaby te ma tegna fa lafo ary vola tegna fa tsy kilosy tagny koa jiaby anao ndre te memeky tefaka fa eky fa mampahigny za fo mizahanay ndre ohatrany mbola sy tonga olo nagnome rendez-vous-tsika amile 3 milliards igny asa nagnakory izy zay sady sy eto rendez-vous namezagny atsika fa tsika mivandravandra amin'ny eto sisy bazary be hafa akeketony so eketonga he afa ketony arety fotofilesy heky sody reto bandirola reto le pisoloky ndrazy koa bibeky telefôna anazy nefa ny soana tena zareo misy nikoropaka io mangala telefôna sambory koa lesiny androany hela ny tadiavanareo azy allo mibiby ena izy zany kalbere mety efa tsy lavidavitreto izy zany askaraka atsika ipetrapetraka eto iambogna anazy fa efa tsy lavitra zany vola miliara zany kalbere mety amigony zany zany tsy ombiposo zany aza misy mesika anareo lahy basy atanako ty apokako alohanareo lo mba milefa eo ambotaninareo lahy malakilaky iasefo ao manaraka moramora asesiko avy ato afara nareo lahy mandeha aloha ao idira amin'ny taxi malakilaky anareo lahy mibrositsika mifanazava ela nanaovanareo azy traky nareo mifarana raha nagnino moa zahay atao sefo hay mihinana tsarinareo lany any maro loatra volan'olona laninareo zay any amin'ny prison ndray anareo mihinana azy eto aketsika galbere tratra marigna atsika egny amin'ny farany de tratra marigna efa azoko sinimandry anio anarezala lehilahy matanjaka be karaha anareo mamitakolo de efa kahita sora amin'ny olo fitanareo nareo niany azafady sefo izy koa mety azay sy tia fakahita sora amile holo fa izy koa mety aloha zay tonga de ampidiranao ary moramora vavanao ngia tsy anao baiko anay fa asanay mpitady filamina ty allo manjary mipetrapetraka anao Frédéric fa abokako le olo soloky anao misaotra sefo
Matiako eky zany Frédéric ko hitantsika maso keo dolongona mitikatsika tsy matahotra zagnahary be zany ary izy niany tsy maintsy mahazo tefatsofigny aminaha fogna Anah madame tena zay magnanjany malôha ehe za to niany tsy magneky zany vola jiaby lany omby jiaby nalafo sady mbola nisy nivonono koa za niany tsy maintsy magnamety efaka zare fogna malakilaky anareo lahy le dia eo petrpetra eo soma eo ina mampijerijery lahy samy latefika lahy azafady sefo azafady reo le olona monsieur Frédéric reo le ametaka anao reo ke zany arelo laza le lametaka zay mikatikaty prado aiza katikaty prado na aiza mifona zokolahy tegna mifona fa katikaty zany raha tsisy aby zany za tsy te halala zany fa volanay mila mipody ake jiaby complet zany edy zay madama vola zegny madama efa lany tsy haiko atsika ifagnaraka feky agnano arrangement tsy magnino fa agnano asa terovozagna atanim-barinareo agny zay rô lahy tsy magnino tianareo misafidy sazonareo fa misy lalàna tanty azonao sa tonga de be diviko lohanareo lahy anare zay lagagno matatsika be magnanizy lahy amitapitakory fa agnatin'ny lohanareo lahy io tegna tsy napisika vitanare zay lahy asoko anare ko le nagnano kalan'olo igny zay lahy tsôbo anare koa zegny mbo tsôvidy madame numéro ny kalan'olo le nititihina be igny mbo tandresantsika zay keto andraso antsoviko fa mbola aminakahakato numéron'izy regny azafady madame azo magnantsaky mbola zahay nagnano zegny madame tegna mifona le ty zalahy reto so de fa tafahoatra raha tataonare soloky amin'ny 4-4 mbola manao kalan'olo koa anare dika zany fa tabazotra ratsy mihitsy ny anareo lahy ty sere mafy mihitsy zare sefo so mbola misy namandre boka akagny mirasy kombakomba amindreo koa amin'ny raha toy efa zay rô lahy fô io sefo sady ny tegna izy mako inga iny ne tena namorogna hevi-drasy io ana namorogno azy raha le tsy izy hita amin'igny na zah nititihinao aby zah talohaka avy niasa igny titihina matsitihinareo lahy samby nanao nareo narakotinarabe samy toboka ao raha ohatra aminakà aloha sefo tegna tsy tegna gadra zare izy zaho tegna tanjonaka tegna fraiky mesy mihitsy zare lahy io satria baka tegna nary loatra volanaka lanin'izy reo sady tony any baka tsy maintsy maso tefa maso aminaha fô moka zay madame za sefo tsy mahay zany fa fônahy mbola marary mahita zare indre te monomono fogna zaha magnino ma anareo zalahy olo matanjaka be karaha anareo tsy mitady azy fa mamitako ologno misoloky ologno anareo zao avy amin'ny adalanareo olany andra prison fa tanoranareo tena matsiaro diso zay sefo tena tsy mety marina aloha le raha nataona igny zahay igny baka nieritreritry tsy hotratra ny aliko nefa misy farany raha jiaby tegna diso zahay ry mandrinay mifona ya le fifonagnanare zany ndraiky resiky tsara fifonagnanare zany fa zao izy sefo ampiaro amindre zany lalagna velogno amin'ny tany sy ny firenena toy mba tsy isika zany le tambazotra mba metapetaka olo amin'ny telefôna magnan'io zay sefa zay fa izy ameko lalagna anareo roa to amizay nareo lahy midra velo malakilaky tonga de ampidiriko senila anareo